Aslama-inek a Mennac. Ṣaḥa mɛam. Yawara. Aṭas ay ur k-nwala ara. D ayen acu ad texdem. Imeqqran d k-id-idda? Meqqran ad fell-as yeɛfu Rebbi. Amek, amek? Meqqran? Akka, ih. Yemmut ad fell-as yeɛfu Rebbi. Tifis, ah? Awa, mačči d tifis. Meqqran, Ɛmer Uceɛlan. Di leɛnaya Rebbi ar yemmut. Ak yeqqar wergaz mačči d tifis. Leɛnaya-k a Mennac ma ur d-ḥkiɣ. Ẓriɣ yid-s d imeddukal. Ẓriɣ belli d imeddukal ay tellam. Voilà. Tura iɛǧeb-ik Meqqran ata daxel lkarni-agi. Meskin ass-nni yeẓra belli ad yemmet. Tadyant tebda-d asmi tekker lgirra tis snat. Cfiɣ asmi akken i d-nuɣal ar Tizi wakken ad ɣ-mobiliser. Ameqqran imir i d-yuɣal si Bordeaux. Ḥku-d, ḥku-d a Mennac. Abrid iḍul. Ihi, ǧǧet kan Meqqran ad d-yini netta ayen yura ɣef tkarnit-agi-ines. Tasga. Yiwwas di tefsut n 1939. Dagi, ilmeẓyen tteffɣen tamurt ɣef zik. Ilaq-asen ad ruḥen ad xedmen anda nniḍen. Akal ur d-ittak ara tamɛict i bab-is. Ma d nekk, mazal-iyi d aqcic asmi ffɣeɣ Tasga tikkelt tamezwarut. Akka i tt-yebɣa baba. Yessarem ad ɣreɣ. Seg imiren, ttruḥuɣ ttuɣaleɣ. Ass-a, uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen si Bordeaux. Acu kan, deg ussan-a ad kecmeɣ d aɛsekri. Ilmeẓyen ad ten-ttawin wa ɣer wa. D nnuba-nneɣ ad nekcem tamda lqayen. Wa ya Muḥ! Ala, slam-ak a Meqqran. Telliḍ akka? Aǧib trut, ya Rab. Allah, ncedha-k. Ncedha-k a tarwiḥt, ncedha-k. Amek i tettili? Aql-ik twel. Kečč labas? Acu tebɣiḍ a Meqqran? Amek i tettili Bordeaux? Bordeaux? Ǧǧi-k i Bordeaux ddin. Kunwi aql-aken terwam ijjigen dagi, kun ijmeɛ liman ar dihin ar. Ana as ak-d-afeɣ la germa yum iseggasen-agi iɛeddan. Allah ɣaleb. Aseggas-agi ur nestufa ara nekk d baba-k. Ata ḥerṣen-aneɣ ɣef tferkiwin-agi. Ilaq ad nekfu amgellu qbel ad iqqar wakal. Yerna teẓriḍ? Wellah ar wet-as tilu neɣ qqim. Atan ihegga-ak-d baba-k lmaɛun i wis sin. Ayɣer i tebɣiḍ ad tbeddel fell-am? Netta ɣur-s tagerza-agi, wa yettaǧǧa-tt-id i wa. Amek yettili? Amek yettili? Nnan-as anwa d zzman-ik ay ifker, ini-as ad k-id-nekker. Ata wamek i nettili. Aql-aɣ nettidir yiwet tmart d taberkant i twurart-agi yettwattun. Ṣafi meqqret lmizirya. A wi k-iḥkan. Ussan-agi yusa-d ṭṭbib-nni Kuzir da. Ildi taɛebbuḍt deg wayen akken n uqcic amecṭuḥ. Yufa daxel-is 3 kilu leḥcic. Voilà. Muḥ yecrek ar baba. Deg tidet d bu tjewwaqt, d acennay, d bu isefra n tesga. D netta i ɣ-yessedhuyen, i ɣ-yessettruyen. D netta i d ṛṛuḥ n tmurt-agi. Yufrar-d deg terbaɛt n Waɛli. Tarbaɛt-nsen d terbaɛt-nneɣ ttemxaṣament. Timɛayin n umčeččew-nneɣ ar ass-a mazal ttmeslayen fell-asent deg tesga. Taddart-agi yettu Rebbi d yimdanen-is, am wakken yeqqar mmi-s ɛemmi Mennac. Ala, slam-ik a Meqqran. Lpusṭa 12 i d-tewwiḍ? Rebbi ad iɛin a Dda Caɛban. Anda i k-ǧǧiɣ i k-id-ufiɣ. Anda i k-in-ɛeqleɣ ula d nekk. Yettaɣ lḥal ḥeddreɣ-awen ur kem-id-ttuɣalen. La qqareɣ-awen, anida tebɣum truḥem. Leqrar-nwen d tuɣalin ar tmurt. Acu tebɣiḍ a Dda Caɛban? Tagi d ddunit-nneɣ. La qqaren baba-k yeǧǧa-k tisent n lma. Ad k-teffeɣ tirga mxalfa. D Dda Caɛban ad k-d-ixemmec tayuga icifa. Aǧǧiɣ-k di lehna, ar tirecki. Wa Naɛdul, anda akka telliḍ? Meqqran, ih. Amek telliḍ a Naɛdul? Tǧehdeḍ kra, tẓewreḍ. Bxir akk, aslama a Naɛdul. Dxel akka, lɛeslama. Ad kem-ihenni Rebbi. Acḥal. Ḥaca, ḥaca. Ça va, ad kem-ihenni Rebbi, kemmini tǧehdeḍ. Ǧǧant temɣarin tasarut? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ar tirect ad ɛeddiɣ ad sweɣ lqahwa. Ṣaḥit, ad nɛeddi. Taxxamt-agi nnig-neɣ d taɛessast. Mi nella meẓẓiyit, deg-s i netturar nekk, Mennac, Yidir, Meddur, Ku yakk d Ɛezzi. Dɣa seg imiren, ssawalen-aɣ taɛessast. Aslil-wagi n tmeɣra n Wakli. Ass-a ara yezweǧ. Yeffeɣ fell-as marché noir umcum. Iga isem i yiman-is. Wa Meẓyan, ya ṭṭrar deg ad taḍrem ad saxxar. Ya yemma-k, ay ibki. Ur ẓriɣ ara acuɣer. Taddart-agi tbeddel. Yezwar-iyi-d ar wul, am wakken yella kra i d-ileḥḥun ar ɣur-s. Ad nekker kan ad nruḥ ar Wakli ad nečč ciṭuḥ n seksu, ssinna ad nṣubb ar wurar. Semmeḥt-iyi, ur ṣebbreɣ ara. Ḍḥa ṣeḍḥa. Amek a medden? Safi ula la kul ugin ad k-ǧǧen. En temps de guerre, pas de sursis. L'article numéro X. Tasreft tella, lxala terwi-tt deg uxxam n Wakli. Acu tennam lukan ad nruḥ ad s-tenḍi? Ad ten-nwali mi ara ceḍḥent am leɛwam. Lukan ad s-rnimeɣ akk ssufɣen si taddart. D acu ara xedmen ilmeẓyen ara iruḥen ar lgirra? Wala ar t-id-nesni. Annaɣ tura nniɣ-am ma kksen-as asberber-agi-nni, kksen-as neɣ ma ulac nekk ad ruḥeɣ, ɛyiɣ, ha? Dayen, neɛya. واش عملت تقطع؟ سفع البار وسفع. Kra nruḥ d lawan. Ad nernu cwiṭ, mačči kul d timeɣriwin. Ala a weltma, a yinna, mačči am kemmin argaz-im terriḍ-as tiberda. Ccah. Ma teffɣeḍ ad m-d-awiɣ aman. Ɛni kemm mačči n da? Ala, nekkini n At Mangellat. Ḥṣiɣ ya, ur sen-tettemcabiḍ ara. Mačči am nutenti, d tasusamt. Zewǧeɣ. Ɛni tnekreḍ Waɛmer? Anwa Waɛmer-agi? Takara wala yexti, tɛedda cwiṭ Waɛmer. Ad asiwel d yisem-is i ssawaleɣ. D acu txeyyaḍ tiqcicin? Sani tufgeḍ akka tura? Neẓra yakk i yellan dahin. D gma-m akked Mennac akked Meqqran. Yerna yehwa-yam kan. Ala tislit ur yeẓrin ara. Acuɣer akka tettqessiḍ s tmuɣli? Lmitr 80 i sɛiɣ di lqedd. Arrête! Ldi berk cini. Soyons accueillants. Lḥaw, lḥaw, nezza tseḥǧiḍ werbaɛni, lḥaw. D acu i d as-yenna akka-agi s tṛumit? Ur sɛiɣ acu i d as-yenna a yexti. D amennuɣ kan i t-yennuɣ ɣef leqbaḥa-ines. Ɛni tessneḍ taṛumit? Uh, a yexti, acu taṛumit? Cwiṭ imeslayen-nni kan d-ḥefḍeɣ ɣef temrabḍin iṛumyen asmi lliɣ deg At Mangellat. Tekker awal. Tenna tarewla d tibratin. Ttu s waman-im skud ur d-uɣalent lxalat, ttu. Tagi cgayt-id meddu. Neɣ ur t-yuɣ wara? Ḥeḍrut-id. Xaṭer sawlen-as ad iruḥ ar lgirra-agi tamcumt. I kemm anda ara tacicit-nni tejred? Aql-iyi. Twala. Rebbi yefka-yas ṣṣifa, timmerkanti. Di lɣerḍ ad tḥemd Rebbi ad tettwehhim deg yiman-is. I lqahwa-yagi i ɣ-tesmaray kul ass bla cceḥḥa. D idrimen-nneɣ. Axaṭer argaz-is yeznuzuy-aɣ kullec s marché noir. Ula tettḥimt ara kunemti ara yekkaten di tmeṭṭut i kent-yexḍan, ha? U yernu aggur-agi kan segmi d-tusa. Ha, aggur-agi seg wasmi tella da. Umeɛna ad teḥkem am lamin n taddart. Ur kent-id-iniɣ ṣṣeḥ, terẓa-yi aqerruy-iw s lfeṭṭa-inu akked teččenčun dagi fell-anteɣ. Tif armi tettɛawaceḍ dagi fell-aneɣ, yella waggulen deg-m ad ruḥeḍ ar ɣur-s neɣ ad tesweḍ lqahwa-ines. Dɣa kemmini, neẓra irkelli belli tseḥḥer-ikem. Ruḥ, ruḥ ad txedmeḍ ccɣel-im ɣef yiman-im, ruḥ. Tseḥḥer-iyi neɣ teǧǧa-yi ur kem-id-iger wara. Lalman tekcem Fransa. Ilmeẓyen ɣef win akk iṛumyen ar lgirra. I melmi akka? Ur ttɛeṭṭilen ara. Akka d-yenna yufa-t di lǧernan. Ad xlun irgazen si tmurt-nneɣ. A yemma ɛzizen, a yemma, amek ara teḍru yid-neɣ? I d acu m-d-yenna nniḍen? Yenna-k daɣen di Micli, ad bnun lbiruwat seddaw lqaɛa. Axaṭer ṛṛuplanat n Lalman ad d-taweḍ alamma d da. Tasifka Rebbi xṣar-iyi tla uqbel ad ɣ-d-yaweḍ. Aye, qqen kan izgaren-agi di leɛnaya-m. Hey, hey, tarwa, hey. Ah, yemmut tura win ad t-nniɣ. Ah, akka d-nnan. Acu akka yeḍran? D argaz n taddart. Ḥma akk lgirra. Saɛet-a werɛad i d-tegzim ifassen n lgirra-agi uɣer i yebɣa ad ɣ-iceggeɛ urgaz-agi. Ala cekk imi tessawḍem ad tfehmem amejmin am akli-agi f lgirra-agi. Ahat ad ayen-ifka lehna. Tu manques pas de culot, hein. Tu bois son café, elle fait tout pour être agréable, et tu la rabaisses. Maca akka i yella a Dda Bdayet, zik-nni d imecreḥ, ar taggara-agi ur ẓriɣ ara d acu t-yuɣ. Mmi-s Belɛid-agi meskin amzun yečča iḥeckulen. Di leɛnaya-m a yelli ur ttlummu ara iferruǧen-agi itteddun ar lgirra. Ih, ulac wara ten-ilummen. Ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut. Tamacahut uɛeqqa yessawalen, lakin ad d-tini mahu. Ihi, taqcict-nni meqqret. Truḥ ad d-tɛemmer aman i tala. Imi tewweḍ ar dinna, tufa snat tlawin. Yiwet tewwi-d aɣerbal, tayeḍ tewwi-d taseksut. Truḥ ad d-tɛemmer aman, tenna-yas: "Aẓ akin a timnejlit n sebɛa wayetma-s." Taqcict-nni iɣaḍ-itt lḥal. Truḥ ar yemma-s d tazzla, tuɣ-itt tawla. Tenna-yas: "A yemma, rwi-yi-d ccerba uḍneɣ." Ccerba n wewren i lweqt-nni a yelli. Tger-as afus-is daxel ṭṭerbut, tenna-yas: "Tura i yi-d-tiniḍ ayetma anida llan." Ihi teḥka-yas yemma-s akken tella. Tuli ar yiwen weẓru annect-ilat, am wagi yellan akka zdat-neɣ. Ɛlay, ɛlay, ay aẓru, ay aẓru. Ta d tamurt n baba d yemma, taklit ḥejben-tt wayetma, nekk ttɣileɣ man di lmerja. Ih. Akka ufa truḥem ar yemma-twen. Azekka ad wen-tt-id-kemmleɣ. Akka ufa truḥem. Ḥlu, ḥlu, ḥlu. Lxir-iw, lxir-iw a mmi. Ya mjaḥ, acḥal aya truḥ. Ah, ya mmi, ferḥeɣ mi k-walaɣ. Lḥemdullah imi d-tuɣaleḍ a mmi, lḥemdullah imi d-tuɣaleḍ. Lɛeslama-k, ma terẓiḍ Lmerruk. Qim, qim. Amek akka tḥesseḍ cwiya? Ɛeslama-k. Ya ɛemmi, amek yettili? Ya ḥesra, acḥal ay ur t-walaɣ ara ula d netta. Aseg urar n Rrif i d-kkiɣ. Ay, ay, ad teqqimeḍ aql-ak tayeḍ. Ad txedmeḍ lgirra, nelli tqwal. Tinna tezgel-iyi, lameɛna aql-i usiɣ-d ad xedmeɣ tayeḍ. Ad tessneḍ dagi. A wellah ma ɛeddaɣ akkin i Ṭanja. Neɣs ad qeḍɛeɣ les brigades internationales. Asmi d-mugreɣ amesdura-nni n Rrif, wteɣ-tt yid-sen dinna. Ack-it nna meqqareɣ. Ur neɛdel tameslayt. Acu d akka? Inu, d aqjun. Yiwen icelḥi i t-yefkan. Lǧal-is ur qeḍɛeɣ ara tarbaɛt-nni nniḍen. Anida ddiɣ yedda yid-i, ur yettixir ara maḍi. Wa yiwwas kan akkenni di temdint ruḥ ad qeḍɛeɣ tarbaɛt-nni, isenker-iyi ɣer uḥudi dinna. Ṭṭfeɣ-tt almi terwel ɣef les franquistes. Seg wass-nni ar ass-agi ssawaleɣ s Benito. Benito, yakan. Ala aqjun d wawal. Yernu aql meṣyada. Meṣyada yernu s tidet, ar tjerrbem ad twalim. Acu tennam lukan ad nṣubb tarwakla ad d-nsew tlata? Ruḥ ma tebɣam ad truḥem. Anfet-as i Yidir ad yeqqim yid-i, yeɛya. Yerna ahat illuẓ, ad s-id-teḥmu ciṭuḥ n seksu. Ɣef ayen i bɣiɣ ula d nekk ad iddu. Akli yezla-d sin iyuzaḍ, ad isečč Meddur akked Ibrahim. Yeɛreḍ-aɣ-d ula d nekkni ad nečč imensi. Mi nekk ẓriɣ belli Mennac iṣebber ara i lehdur n Wakli. Ay amkan a Yidir, ihi. Axir ad teččeḍ seksu s iyuzaḍ wala ad tewteḍ akka d aḥerfi. Anef ad nawi i lehdur n Wakli. Yerna nẓer meqqar Ibrahim, ass-agi d-yewweḍ d imedrum. Ya wakal. Kcem ad teqqimeḍ din, kcem ar daxel. Ala, ala, nniɣ-am dima efk-iyi-d kan irij. Ax tura irij-nwen, anwa wigi, awi-yas i yemma-m. Aql-iyi. Ana kan kem-sḥefḍeɣ, incallah, tawwurt ɣef inebgawen. Slama-nwen. Lbas amdun. Amek akka? Ay, Ibrahim. Ay, aql-aɣ. Werǧi. Aql-aɣ. Ɛelǧi. Ibrahim. Amek i kan-ḍrum-nni? Gara-yak ur d-teǧǧi lkumirs. Waqila tɣelqeḍ kan. Min xas kan ur d-yennin ara, d tameṭṭut wagi, bant tella. Imi yessexleɛ-iyi, ur ttagad. Wacu d akka wagi? D Yidir, yettili-as i Meqqran. Akken yakk i d-nekker. Nekkini, Sekkura, Mennac, Meqqran. Akken akk i d-netturebba. Imawlan-is i Tubiret i zedɣen. Muqel, muqel, ma yella kra d-yeggran Yidir ur ad yečč. Amac ad nuɣal a Malḥa. A nna Tmes, teḥma seksu-agi di leɛnaya. Dayen a Mennac, bezzaf-ak. D acekkeṛ kan i tebɣa ad d-tcekker sut sya. Amek a Meddur? Tufiḍ kra iman-ik i lakul-agi anda tettɣareḍ neɣ acemma kan? Acu n lakul a weddi? At tmurt n Ččigan ara wen-sna teksawt, mačči ar leqraya. Wellah, kulci d tiktabin i yewwiɣ yid-i. Ar tiliḍ drewceɣ. Deg acu ara kem-id-ittxezzir akka? D acu txeddmeḍ dagi, amek mi-nni am yemma-m tuɣalem d tiqeddacin, a? Ɛzil. Dayen a Mennac, bezzaf fell-as meskint, d acu ad ak-texdem? Ɛzil, yemma-s ddaw leɛnaya n ɣillat. Ur qbileɣ ara ḥedd ad imcawer fell-asent. A Dabda, ɛeddi-d a yelli ar teswit-agi. Nekk ad ruḥeɣ ad tebɛeɣ Ɛzil-agi d Sɛid umcum-agi n Mennac. Wellah ma d-yeẓra d acu t-yuɣen taggara-ya. Ǧǧiɣ-awen-d lehna. Ad idum Rebbi lxir-nwen. Aha, ulac aɣilif. D acu i yebɣa ad t-id-yini ɛni Mennac? Anef-as kan i Mennac ad yesserwet, anef-as kan. Wanag Ɛzil d yemma-s ur as-d-yebɣi ḥedd lexsara. Ɛzil d ta ala lemḥibba i ten-tezdin. Yehwa-yas kan. La ttmeslayem akk ɣef ubeddel i ibeddel Mennac. I ssebba-s d acu-tt? Ah, ulac a wlidi. Awa Mennac ssneɣ. Ameqqran, kečč yid-s d imeddukal. Yemmal-ak lbaḍna-s. Iban yella kra i t-irḥan. Ɛzil. Acu? Terfim i tḥeccmeḍ gar medden. Ma tgiḍ i wayen, ruḥ kan ad tt-id-nḥel. Ma ulac iḍ-agi ur ɣ-teggan ara. Ɛzil. Ah, dayen semḥeɣ, ah. Ana kemmini teẓriḍ belli d weltma ur sɛiɣ ara. Ur d-yefki ara wul-iw ad kem-waliɣ tesseqdac-ikem Dabda. Ah, dayen tura berka acku, ah. Dayen. Teẓriḍ d imtaɛem i d am-xedmeɣ akkagi. Dabda d Wakli, ur ṣṣafen-id Meddur. Win i yeẓran ad teẓriḍ. Ah, ma d lebqi tebɣiḍ Meddur, ḍebber aqerruy-im, nekk ur d-yi-d-yuqiɛ ara. Ur bɣiɣ ara Meddur a Mennac. Yella kunwi ur tfehhmem ara neɣ d acu? Ssawḍeɣ armi t-qubḥeɣ i wakken ad s-qeḍɛeɣ layas. Ur bɣiɣ Meddur, ur bɣiɣ yiwen. Yernu ǧeɛlet ara d-ɣ mi teǧǧi lkalima texdem deg akken i wen-ihwa. Wa yessaqdec, wa yefka zzewǧa. Ala a Mennac, kkiɣ nnig wayagi. Ulac ad ṭṭfeɣ yemma deg ufus ad nruḥ ɣer tmurt-nneɣ. Di meqqar ttqadaren-aɣ yakk. Ah, dayen tura, dayen, ur ttarra ara ar wili. Sya d tasawent ur qebbleɣ ḥedd ad yettihi fell-am. Meddur dayen ad yerr aḍar am akka i d-iwala rfiɣ zgelli. Ma d Dabda serrḥeɣ, melmi m-ihwa ruḥ ad truḥeḍ ɣer ɣur-s. I wakka d aya? Ur dayen ara yakk. Ur ttɛawad ara tuɣaleḍ. N'embête plus Dabda. Les gens commencent à parler. Ils disent que tu fais le méchant avec elle. Mais en réalité, elle t'a ensorcelée. Ayuh. C'est qui les ensorcelés? Ensorcelés. Aywa, ad teẓreḍ d acu i yellan azekka ad ɛeddiɣ ad s-ḍelbeɣ ssmaḥ ula d nettat. Msawa ɛla xir a nna. Ṭṭmana-k, ṭṭmana-k a mmi. Ensorcelés. Ɛeddi. Tura yella wi tecciṭ n waman i warrac, ad nernu nsifen. Ya Ɛziya, waḥed si zik. Ṭaxer-as kan i Meqqran ad ikaker, ṭaxer-as. Jmeɛ laman ma la ikemmel akka alamma tnesr-as. Ihi ur iḍlim ara deg wayen d-yenna s-nni Mennac ar Dabda, ha? Illa d ameddur-nni. Ah, tafeḍ-tt-id ssebba, ha? Ṣaḥit a tislit n wenẓar. Tislit n wenẓar. Ya ḥesra. Lukan teẓreḍ acḥal beɛdit wussan-nni ar ɣur-i. Ahat lweqt akked werbaɛ-nni n tseḥǧat ur ibeddel ara. Mazal-iten kan am zik di zzhu d wurar. Ma d nekkni s at tɛessast, ur nfaq amek ɛeddan wussan-nneɣ. Awet a Ɛziwet, am nekkni am kunwi yak. A nekkni ula d temẓi-nneɣ nečča-tt. Truḥ di ccḍeḥ akked leɣna. Nessedhay ulawen-nneɣ wakken ad ɛedden wussan. Qerriḥit idurar a weltma. Ǧerreb ur ẓriɣ ara lḥif i d-iɛeddan dayen. Meɛna akken yebɣu yili lḥal, kunwi d irgazen. Ur yi-d-xeẓẓer ara akken tura. Anaɣ mačči nekk i d ssebba f yerfasen Mennac deg uxxam n Wakli. Leɛnaya-k bru awal-agi ma ulac uɣilif. La teqqareḍ tesliḍ i lehdur di tala. Ihi d tidet akk ayen d-qqaren. Meɛna nekk ur ttɛeṭṭileɣ ara ad ruḥeɣ ɣer lgara. Ass-a neɣ azekka. Wissen ma kem-id-afeɣ aseggas nniḍen mi ara d-uɣaleɣ. Mi ara d-tuɣaleḍ ahat aṭas n leḥwayeǧ ara ibeddlen. Taɛessast, tasga, Dabda, nekk neɣ ahat keččini akk ya. Ula wumi tesfilteḍ i useggas i d-iteddun. Deg lweqt ideg aseggas ideg nella werɛad yekfi. D ura-nni kan n tmeɣra n Wakli i k-yeǧǧan theddreḍ akka. Gar-aɣ tlata wagguren ad tettuḍ akk ayen akka d-theddreḍ. Ad tettuḍ akk timucuha-nni s tḥekkuḍ i Mennac. Ayen kul tɣara, ya. Lgirra texdem ccɣel-is. Ad tettuḍ ahat ula d tasga. Ih, ad tettuḍ ula d tasga. Ruḥ. Lac. Wali. Ɛeslama-nwen. Amek? Ɛeslama-k a Wali. Amek? Ça va? Ɛeslama. Ɛeslama-nwen, ɛeslama-k a Wali. D wagi d bu tamart. Yerna yeɣra am kunwi. Ɛeslama-inek. Ɛeslama-inek. Étudiant. Ɛeslama-inek. Ouais, de droit à Bordeaux. Ma d lkuzin-agi-inu netta, yekta-yas kra l'université di Lmerruk. Meɛna yeẓra ara d acu ara yexdem. I kečč? Nekkini, qraya c'est fini. Imeslay-d aṭas fell-awen Waɛli, mi d-nekka syenna ad ken-issineɣ meqqar. Lḥal tedduḍ ad teffɣeḍ dihin ɣer lɛali. Aw, maca ass-a, ternuḍ ur lliɣ ara weḥd-i. Ad Waɛli ɣ-yessufeɣ s abrid. Qqimet di lehna. Ar yiwwas. Timlilit ar urar, ncallah. Akka. Iyan, iyan, ad neffer atan bdan ad ttawḍen imergi. A yemma, yemma. Mselxir fell-awen. Ad d-yettraḥ ackit. Aciṭuḥ n uɣrum d ifelfel d kra iniɣman. Anida-t mmi ay arrac? Iruḥ ɣer tmeɣra, teẓriḍ ara? Werɛad newwiḍ. I d nekkini d awen-d-ssuɣ a Yidir. Anida tufiḍ ay xti? Yani ihwa-yakent kan tɛeǧbemt-d iman-nkent, ila nemyeḥṛas gar-aneɣ di tlata. Tsekreḍ tawwurt ameɛna ma truḥeḍ. Azekka ad d-nuɣal ad nebrez. Ur tettṣebḥiḍ ara teggameḍ deg udaynin am wagi, yak? Ama tettaḍsaḍ, tettaḍsaḍ. Ɛni tmektaḍ-iyi-d tura? Wah, kan ur teẓriḍ anida yegrareb dadda-m Yidir Aɛezzi? Ilaq-iyi ad k-id-nadiɣ taqlaḍt izinen ara k-yeqqnen ɣer taddart. Ur txeddmeḍ ara am gma-k yeǧǧan tamurt. Imnac-inem ɛni teqqneḍ? Uhu, winna anef-as kan. Santa lǧenn i s-yewwin leɛmer-is. Iḥeqqa bɣiɣ ad wen-iniɣ. Ḥbes, ur la yi-d-tiniḍ ara, ẓriɣ. Arǧu ad ḥelleɣ lella-agi. Lɛerḍ dima tenna-yi-d acemma-k, meɛna ẓriɣ. Akka yakk teẓriḍ. Wellah amer ttafeɣ nekk ara iferḥen d amezwaru seg At Ɛziz. Wellah ma ẓriɣ a Yidir ayɣer tura mi d-yeḍra ugad-a. Ɣef acu tislit n wansa? Meqqran i ssneɣ, kemm ssneɣ-kem. Wellah ar d tili d tislit yifen tislatin i neḍsa. S tidet i k-d-qqareɣ akka d-qqareɣ ṣṣeḥ. Bien sûr. Wellah lemmer d wayeḍ i tuɣeḍ neɣ acu neɣ ur srid ur kem-ɛellqeɣ. Ula d Mennac akka i d-yeqqar. Meɛna wellah ma ẓriɣ aya. Tasa-w turew-d asemmiḍ. Agris ɛni yettak-d lḥamu? Ma tmesxira fell-i. Aha dayen tura kcem. Aha, kecmeɣ ara. Aha kcem. D akukru kan i tkukra, zzwaǧ mačči kullec. Sya. Kcem ɣiwel. Tura ɛzin a yelli ad nruḥ ar wurar. Awah, a xalti Daɛdi, nekkini ur tedduɣ ara. Yak teẓriḍ kul tessuter-iyi-d lesfenǧ. Ad ruḥeɣ ad rreɣ arekti ad yali. Neɣ ad ilint azekka ṣṣbeḥ kan akken ḥmant tmakar ad ruḥen ar ṣṣyada. Meqqar ad nɛeddi. Ula d lqahwa d tin ad wen-swejdeɣ-asent. Ruḥ ad truḥeḍ ar wurar, ma telhiḍ did-neɣ d kum ula ccḍeḥ am ifan. Hḍer dinna a Ṣefṣaf, hḍer, aḥeqq jeddi iman-ik d lukan d kečč ma steḥmaɣ-k-id ula tiqit n waman. Ccah. Ḍeɛt-aɣ-d ar tɛawint ad naẓ tannat. Aql-aɣ nɛedda. Aziɣ d imeḥsad. Jmaɛ laman ar sen-tefki axeṣṣar i tsekrin. D ttarra d-ittarra deg-sent msakit. Ass-a ad iyi-temlem d acu i yurzen Mennac. Neɣ nekkni d imeddukal iqdimen, si zik cerkeɣ lbaḍna. Dayen, ala wi, Rabeḥ d nekk i yeḍran. Yerna tabeɛ teẓriḍ ula d kečč axir. Simmal la yettegrir. Ɛni yuɣ-itent? Yuɣent tiɣin yettriden s idammen di leɛwayed-nneɣ. D abda, ha? Amek teẓriḍ? Ur nkerreh ara zzin am win bla sebba kan akka. Tilawin am ilili. Ad tixreɣ i uqeṣṣar. D lhemm n Mennac wukud d-lhiɣ. Ur s-ttḥebbir ara i Mennac a weddi. Akken ad yuɣal yettu kullec. Kul cedda tetbeɛ-itt talwit. Ala lgerra-agi meqqar ad yuɣal yettu kullec. Et vive la guerre! Imi d nettat i d lqerḥ, nettat i d ddwa. Waqil ur s-teḍhimeḍ ara akk aɣbel kečč a winnat. Ayɣer? Taguni tegguni-yi. Taɛenta uriɣ-asen, nniɣ-asen ad yi-fken l'aviation, ad ḍefɛeɣ d apilote. Tfehmeḍ tagi? Ayɣer? Ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Leqraya ɣriɣ cwiṭ. Yerna ḥwaǧen les pilotes. Kkret, kkret ay imeddukal, nekk lluẓeɣ. Ata lqayed yewwi-awen tibratin ad truḥem ar lgirra. Akka ɛeddan sin iseggasen. Ɣur-neɣ, tafsut tettɛedday s tazzla, ula d tafsut n tlemẓiyin ur tettdum ara. Asmi kkreɣ ad ruḥeɣ ɣer lgirra, ǧǧiɣ Ɛezzi tislit n Wenẓar. Mi d-uɣaleɣ, ufiɣ-tt-id d tilemẓit i d-yewwḍen ad tesbedd axxam. Ass-a, yezzi-d useggas segmi tt-uɣeɣ. D sin iseggasen segmi d-uɣaleɣ si lgirra. D acu akka tettaruḍ? La ttaruɣ belli nekk d Mennac ad neḥbes leqraya. Ah, amek yebɣa ad teffɣeḍ d lavuka? Lavuka, ɣef wacu ara d? Ah, nwala ḥudd. D leqraya-agi-inu akk yefkan axeṣṣar akk. Mačči d yiwet ad tt-id-nini. Ẓer kan zdat n lmizirya-agi ideg nella. Ḥedd ur d-icliɛ di lmeḥna-nneɣ. Ihi sya ar zdat dayen leqraya. Mazal-d kan taguni. Taguni. Tidderɣelt akked tirga. Aha tura d ayen, fiḥel ma tessaliḍ-d igenni fell-aɣ. Yal akken yebɣu yekcem ccek ulawen. Akken bɣun xerben lumuṛ. Ilaq-aɣ ad nidir. Lxir ɣer wannect-ilat. Wali kan dɣa tizemrin. Ata tekna-d seg uzemmur, yerna yewwa. Seg ussan-agi ad nruḥ ad nebdu lqeḍ. Kem qqaren necɣel iman-nneɣ, netta acu i d aɣ-yuɣen. Yemma-k tebɣa aqcic. Nekk mačči d Ṛebbi ad s-t-id-fkeɣ. Ɛyiɣ a Meqqran. Ma ur tebɣi ara ad teffeɣ deg waman, yella ddunit ad teḥbes kan ɣef tdukli-nneɣ. Ula d kemm tikwal tettuɣaleḍ d taqcict tamecṭuḥt. Ad twaliḍ akka ar zdat amek ara c-id-uɣalen ad ttruẓen iceqduren dagi. Neɣra neɣ ur neɣri, ala aɛemmed ur ttɛemmiden ara ad nili am nutni, xas nefka tudert-nneɣ fell-asen. Ya Ɛezzi, tebɣiḍ am d lmalaykat. Acu sen-txedmeḍ am iɣesben akka? Aha! Amer d lebɣi. Lmalaykat iḍudan ad ilint i tɛebbuḍt. Awi-d amerkub-nni ad nessaweḍ azemmur. Di leɛnaya-m henni-yaɣ. Awi lḥeqq tameṭṭut. Wala d aɛeqqa-agi. Sufella yettban yeqqur. Ma zemreɣ gar ifassen-iw leḥna. Ih. Aberka-yaɣ s uzemmur, ula ḥedd ur d-yenni neqma Sidi Rebbi. Ncallah aseggas-agi axir n yilindi. Ma yerẓeq-aɣ-d Rebbi s wala s at ṛeḥmin ula. Ass-a ad awḍeɣ arma d tissi. Ɛli deg leɛnaya-k ur teǧǧiḍ taṣeffa-agi. السلام عليكم. Ana ɣer-k ur d-ssiseɣ ara. Wayaki. Ila nek, ur zmireɣ ad ttekleɣ fell-ak. Aql-i si zik. Ur teẓrim ara Dda Salem? Dda Salem iruḥ ad d-yaf ixeddamen. Ḥwaǧet-ten a Ṭawes. Acu ak-iniɣ a Akli? Ula d ku daɣen attan. Ass-agi yerna ɣur-i uqcic. Kulci mebruk. Mebruk. Jmaɛ liman seg wakken ulac acu ara tefkeɣ i Nna Ɣlila, netta ma wwiɣ-tt-id bac ad tt-tqabel. Yerna ẓriɣ. Timnifrit ilaq-as wenfeq. Ah, tura rḍel-iyi-d kra n yedrimen, mi d-fkeɣ lqeḍ azemmur, tawiḍ nṣṣ-ines. Ad iɛmer Rebbi axxam-ik ula d kečč. Ma wakka teḍru yid-i am wihin ula. Sɛiɣ-asen idrimen n taddart, taɛen timecreḍt. Di taggara n lqum, sekkreɣ-d sɣur. Meqqran. Yemma Malḥa! Yemma Malḥa! Aḥu! D Yidir! Acu la txeddmeḍ lweqt-agi dagi? D Yidir i d-sliɣ acu. Ur skiddib ara fell-i. Nniɣ-am acu txeddmeḍ dagi? Ur skiddib ara fell-i. Yes, ur tumineḍ ara. A Meqqran! Aḥu! Aḥu! Ini-yi-d a Meqqran! Ya Meqqran, ya Meqqran! D acu yeḍran da? D acu yeḍran? D acu yeḍran? Akka imir-a weḥd-s di berra, ur keččini teṭṭseḍ. Qqnent wallen-ik, yak? S leɛqel, dayen tura, ini-d d acu txedmeḍ. D acu n leɛqel i d-yeggran a mmi, d acu n leɛqel i d-yeggran? Tameṭṭut ara yeqqimen weḥd-s di berra akka imir-a yeggran d leɛqel? Ha? Mačči d tameṭṭut ay tuɣeḍ. Tiɣidemt temmit. Atni wawal ad d-nini. Ad teffeɣ sya, neɣ d nekk ara yeffɣen. Dayen tura. S axxam. S axxam. Dayen, dayen, dayen tura. Ḥku-yi-d amek teḍra. Sliɣ-as i Yidir yettru. Ɣas awlayen. Anda ara ḍerru? Ɣas ɛya-ken sya bani n ṣṣbeḥ. Dɣa ffɣeɣ sawleɣ-as i yemma. Ṭuṭubeɣ asmi d-teffeɣ tufa-yi-d si berra weɛmi. Tesnulfu fell-i timucuha. Teẓriḍ a yemma acuɣer i txeddem akk annect-a? Ɣef dderya kan am ur nesɛi ara. Yerna ḥala yiwen i tettamen di tesga. D ccix, axaṭer yiwen ṣṣlaḥ-nsen. Azekka ṣṣbeḥ, d netta ara ruḥeɣ ad ẓreɣ d amezwaru. Ad s-hedreɣ, ad twaliḍ amek ara d-yuɣal kullec am zik. Aha tura berka-yaɣ. Medden yakk la heddren ɣef lgirra. I kečč ad truḥeḍ. Ula d nekk ad ruḥeɣ kan axir-ik. Akken kul ass deɛɛuɣ-am. Qqareɣ-as ḥrez isem-is i Malḥa, wakken ad tefreḥ deg wul-is. Nettat la thedder ɣef dderya. Nekk mačči d Ṛebbi. Yerna ma fell-i ad ruḥeɣ axir akka. Wa Mḥend! Anɛam, ad d-qqaren medden, a bu texlul. Ruḥ tura s axxam, awi-yi-d aɛwin. Aql-i wehmeɣ amek ferzen medden ayla-nsen gar wannect. Xas akka ttaruɣ ur iban wara. A ɛemma, nniɣ-ak, bɣiɣ ad awiɣ azar Sidi Ɛebderreḥman. Teɣriḍ, tusiḍ si Bordeaux, tecɣleḍ d lavuka, zuzent-ak tmucuha-nni. A wlidi, d asteɛmel kan si leɛḍil ar d-ɣli lehna deg uxxam. Yernu ula d Dabda, amer tt-taf ad iɛmer uxxam-is. D aqcic kan i ken-ixuṣṣen deg uxxam. Dabda? Ur d-abdu tḥar ara. Ma yella d nekk. Anef ihi. Niqal bɣiɣ kan ad nemsaɛaf. Kečč mačči am wiyaḍ, kemm n lbaḍna. Ur taplim. D acu? Ɣer ṭumubil taplim. Ar yiwen ur mi-kkes-itt si-s. Mi fukeɣ, ad tt-id-awiɣ neddukel akken ar Sidi Ɛebderreḥman. Ur d-kan kfuɣ zzit-agi. D acu da? Da tura nfara. Qqim, qqim. Mačči lebɣi-w. Wama kečč ssneɣ-k d axeddam ur yi-tsetteḍ ara. Ad gmani i iḥerṣen. Idrimen i k-reḍleɣ ines. Ur yettagad Rebbi, ur yettagad ḥedd. Issut-iyi-ten-id. Ay ineɣ lukan ur s-ten-ttarraɣ ara. Ur tessineḍ ara ma isekker ya. Aw, ur zmiren ara ad ṣebren fell-i kra n wussan? Ad ten-ččeɣ neɣ? Ad t-ḥelyeɣ, yebɣa ad iṣber cwiṭ. Nniɣ-ak, yella ttawil. Yezmer ad k-d-yernu cwiṭ. Meɛna mi d-yewweḍ useggas n tririt, mkul duru s weltma-s. D acu tenniḍ? Akka ihenni. Xemmeɣ cwiṭ, ara mbeɛd ad awen-d-rreɣ. Ur ttagad, ad frunt yakk. Dwu yenna-yak, des réformes point, des soldats oui. Ad nennuɣ tanuma wli. Ma sɣur-i yezmer ad yerǧu. Amek akka tɛerḍeḍ? Tɛerḍeḍ ad targam, ha? D'accord, ur siweɣ tiniḍ ɣef ayen ifelfel d nnuba-m. D ixef n Buzid Aɛziz, ad teqqel ɣur-s ad d-saliɣ ayen teqqal-as. Awi-t, awi-t, tuẓakin fell-i. Ana Malḥa. Anɛam. Ad abernus-nni n aẓeṭṭa d ameqqran. A tikkelt-agi tabernust tamecṭuḥt. Wa Ɛezzi, atan dinna cwiṭ n latay a yelli-s n wass-nti. Fiḥel ma tɛettbeḍ-d iman-im, faḍeḥ lqahwa. Ula d nekk fiḥel, ah. Ad aliɣ ad steɛfuɣ cwiya. Acu akka tettafeḍ lqahwa mi tettazzaleḍ kul ass ar din? Ah, ya Meqqran, amzun ur teẓriḍ ara din ara d-ggriɣ. D ferru kan ur t-friɣ ara d iman-iw acḥal aya. Aparti, ha? La nettnejmaɛ i wakken ad nẓer amek ara nexdem i ilmeẓyen-agi la sgaǧay Fransa. Aɛziz, seg ḍɛed yiwen uwtul annect-ila. D acu tenniḍ ma sefḍan-aɣ-t-id imensi s ufis? D učči kan, d učči kan, ala ɛebbuḍ-ik i. Ara truḥeḍ, ur yi-d-terriḍ ara awal. Anida truḥ? A lbext-iw. Dɣa tagi tameṭṭut mi ara qqiment lmalikat di tɛebbuḍt-is. Tečča-d afud-iw ad yeččar aɛebbuḍ-im, ncallah. Nniɣ-am mi neffeɣ i uxxam-iw, ma tfeḍḥeḍ iwumi-kem. Tameqqurt tebda lɣella. Tazemmurt tebda tura. Ulac. Tebɣiḍ ad tebduḍ iman-im dagi? Ur kem-nuḥwaǧ ara. Llant xir-iw. Yeffeɣ wawal d akken Général Weygand di Lezzayer yettheggi lɛesker n Fransa s tuffra. Ma d nekkni, iban kan ad d-rren ar ɣur-neɣ tikkelt-agi daɣen. Baba d yemma bɣan ad sɛuɣ aqcic skud ur uɣaleɣ ar lgirra. Si lgirra, aṭas ur d-nettuɣal ara. Ur ẓriɣ ara ma nnan-as tiɛezzi. Acu kan, ḥulfaɣ am akken deg wass ar wass trewwel fell-i. Tifis yuɣ akk tamurt. Ur yezgil tama. Ɛlikum a Dda Caf. Ali-d kan. D acu n ṣṣut-agi la s-lɣelbi? Ah, ṣṣut n ṭumubil. Afaygi lakin qqareɣ-tt-id. Alis-d, alis-d. Xerṣum ad naf ma la kra nečč. Ahat, meɛna lgirra-agi ccerṭ-is. Ur teẓrim ara acḥal n yilmeẓyen ara tawi. Tefkiḍ axeṣṣar i latay tislit n wenẓar. Berka tmesxir a wlidi, mačči d lawan-is. Yerna teẓriḍ dima Malḥi ma ttawiɣ. Kul iwelleh ɣef wenẓar meskin. Nniɣ-as iḍ-agi ad ruḥeɣ ad ɛiwzeɣ ɣer ɣur-s meqqar ad s-iliɣ i lmendad. Ad tedduḍ? D ayen ixuṣṣen yeḍran. Lmut n mmi-s yerna-as-d lehlak tameṭṭut-is. Mselxir a la jeunesse. Ɛeslama-k a Akli. Ad tcebbḥeḍ-d iman-ik a winna. Sani akka ɛni? Ayen i d-rreɣ tikkelt iɛeddan. Iqqar-iyi-d ibeqqi sslam. Yufa ad qqimeɣ yid-wen axir. Lameɛna, yerna jmeɛ liman ar aql-i ɛyiɣ. Wala, yesmeɛ deg-i f yimdukal-iw. Ameqqran, usiɣ-d ad awiɣ Ɛezzi wakken ad nemwanas deg yiḍ-agi. Dɣa glu yid-k s Nnac d Yidir. Ad nesmekti ciṭ tiqdimin. Ɛezzi ur tezmir ara, ad taɛuz rrkub. Wi yufan ad teqqimem yid-neɣ axir am yiḍ aneggaru. Twala, yewweḍ-d rrwaḥ tewḥec. Wala ar d ṣṣeḥ. Ur ẓriɣ ara ayen ugadeɣ. Akken yebɣu yili, tawwurt n texxamt tella alamma d lefjer. Xaqeɣ, bɣiɣ ad awiɣ ccfawi yelhan si taddart-agi n lehmum. Ḥaṣul iḍ-agi ur gganeɣ ara. Xaṭer iḍ-agi mačči am yiḍ. Oh. Agi ṭṭfen amkan-nneɣ warrac-inna. Aql-aɣ nettuɣal d imɣaren, ah? Awa. Xas akka ẓriɣ lweqt ay yerreẓ, meɛna ur lliɣ ara seg ugad ikren uzaglu. Tuɣaleḍ ara ɣer uxxam uqbel lgirra? Jmeɛ laman ma kerzeɣ ula yiwen n weḍref. Ur cliɛeɣ ara di tferkiwin nekkini. Ǧǧiɣ-asen rrbeḥ i ugad issaramen temɣer n liser. Ma d nekkini terreḥ-iyi kan yiwet n lḥaǧa. Bɣiɣ ad farṣeɣ temẓi-w. D Ṛebbi i tt-id-ifkan i ddnub ma ur tt-ɛiceɣ ara. A wlidi, tixer i temẓi. Ad k-qqareɣ i uxxam-ik. Tameṭṭut twureb. Tiferkiwin ad k-qqareɣ atan d xwali ara tent-ixeddmen tura. Ula d yemma. Tin akken i yi-d-isɛan akken ur tt-ssineɣ ara tura. Tura ssneɣ kan wigad ukud sseɣniɣ acḥal d iḍan arma yuli wass. Ur akk ttlumun ara. Ad ruḥen akk akken truḥ temẓi-nsen. Ah, kan ẓriɣ belli ur ḥeddreɣ ara i lweqt-nni dɣa. Mačči am Meqqran, Yidir neɣ Waɛli ttraǧu. Ula d keččini. D acu tettraǧu? Ulɛib tiberkanin teǧǧiḍ-iyi, ruḥ ɛezza beslama. Ulɛib tiberkanin teǧǧiḍ-iyi, ruḥ ɛezza beslama. Ayaw, ḥmut a tayarra. Allah, Allah, Rebbi. Abɛaḍ yezha, abɛaḍ yettru. Anef-asen ad faṣen zhan a Ṭiṭem, anef-asen. Tabeɛ d lgirra i ten-yeggunin. Ur ttagad. Ur ttagad, ur ttagad, weltma aql-i ar ɣur-m. Caban tiṭ i yemmuten. Ula yiwen lehlak i nesɛa. Ahda yettabɛ kan lehdur-nni d-iɣ. Meqqar-ak nḍerru-t ayen akken yelten. Ula d Meqqran iwala-kem ussan-nni iɛeddan i tleḥḥuḍ s yiwet tqendurt-is yid-s. Akken ad fell-yekkat fell-am. D nekk kan i yeẓran d acu i d-iyi-yuɣen. Ur ttaggad akk. Ur ttaggad akk, ur ttaggad. Aql-aɣ akk ɣur-m dagi. Azekka ad m-d-awiɣ ṭṭbib ad teḥluḍ, ncallah. Riɣ ad d-rnuɣ ṭṭlaba. Ṣurdiyen i yeǧǧa-ten i warrac. Ad ṭṭmeɛ akk warrac tura. Ad teḥluḍ akk ad uɣaleḍ ɣer warraw. Slat cebḥent amzun d tamara, siwet taɣect i d-nnat, ɛeslama si Kahina. Siwet taɣect i d-nnat, ɛeslama si Kahina. Ṭṭbib alamma azekka ad d-iruḥ. Lameɛna ad d-awen-yid-sen Muḥ. Ih, ruḥ ad n-isekcem ul-ini, ruḥ. Ih. Aql-aɣ tifkert i Muḥ Uẓerqi, mazal tettijdiḍ. Muḥ Uẓerqi yelli. Ali, ali ar Ɛziz. Yerna d aglu s winna. As-tessuẓerqeḍ. Wala takerṭuct-agi d ufiɣ-tt tura mi d-ḍummeɣ. S yisiwt Yidir ma la yettnecraḥ yid-i, ass-n dɣa ɣef i d-yexḍeb Dda Remḍan-nni. Wellah ar cfiɣ am ass-a mi s-nniɣ i Yidir ugadeɣ. Ḥusseɣ-as s wayen i yi-yettraǧun. Ay, xti henni-yaɣ, ah. Zik ur k-neqqeḍ iman-im s ccɣel i wakken ad tettuḍ. I tura atan mačči d ccɣel i ixuṣṣen. Ha kker ɛeddi-d ad nessu. Yesɛa wul-im ɛziz. Aha. Kullec ad d-yuɣal am zik, ahwa, imi tettruẓuḍ aqerru. Mazal-ikem ad theddreḍ ɣef zik-nni, yak? D lmuḥal ad d-uɣalen wussan-nni iɛeddan a Dda. Taddart yakk ass-a tbeddel. La tettwaliḍ. Yidir ass-a iruḥ. Ceɛban tiṭuḥ iwala lgirra mi d-tewweḍ. Ilemẓiyen n taddart ad ttruḥun akk yiwen yiwen. Ceɛban tiṭuḥ iwala tifis mi d-yewweḍ. Dɣa d netta i d amezwaru yeglan. Meqqran. Meqqran ula d netta ɣur aṭas i deg. Ma d Mennac ala ɣef ur ẓran amek as-teḍra. Dagi s Tiziri. Susem di leɛnaya-m ɣur-m i d-rniɣ. Tenna-yi wwḍen-d, Meqqran d Mennac ssiwḍen-d Muḥ. S ixef-im, bɣiɣ ad t-waliɣ. Yerɣa annect-im Mengellat ɣur-m i m-teqqareḍ-as deg ṛṛaḥa. Ruḥ a Kahina, ɣiwel. Aha kemmini, qɛed usuni, ɣiwel. Iqerḥ-iyi usemmiḍ. S leɛqel, s leɛqel. Iqerḥ-iyi usemmiḍ. Ur ttagad, ur ttagad. S leɛqel, ḥader ukan. Ur ttagad a mmi. Ha tagi tufa tɛezmet, ad id-taweḍ lḥamu. Ur ttagad, ur ttagad, ad teḥluḍ. Akka, ha. Ḍḥa-s-d awal cekkawen as-tbeddel. Ad as-d-icṭeɣ, neḥtu ad yeḥmu. Aha, tura kkes lxuf deg wul-ik. Ad teḥluḍ a mmi, ur ttagad. Cwiṭ kra neɣ? Ẓriɣ ara, meɛna ma cwiṭ ara azekka ad ruḥeɣ ad s-d-awiɣ ṭṭbib. I kul cwiṭ kra? Awah. Imi ula Ceɛban Ṭiṭuḥ yemmut s lehlak-agi, ugadeɣ d tifis ameqqran. Ayen akk i nugad. Acu kan? Ha? Acu kan? Muqel-it, muqel-it zeɛda, muqel-it. Acu k-yuɣen? Ah. Ḥelluɣ ara a baba. Ad teḥluḍ, ad teḥluḍ a Muḥ, ur ttagad. Ah, dayen, nniya. Hata ɛemmi ur k-teffeɣ ara leɛqel, ur ttagad. Ah, ur ttagad, muqel-it da, muqel-it da. Ah, aql-i dayen tikkelt-agi. Ah, ur ttagad, ur ttagad. Aql-aɣ di yennayer 1943. Attan d 4 n ṣṣbeḥ. Ɛeddan wussan, ɛeddan wagguren, iɛedda useggas, yegla s wacḥal imelyunen n lɣaci. Lgirra ur tezgil tamurt. Deg temdinin ad ttawin ilmeẓyen. Tasga ur tettɛeṭṭil ara ad d-taweḍ nnuba-s. Tessaweḍ Ɛzi armi tettu belli ur tettarew ara, imi teẓra ad ruḥeɣ. Tikkelt-a, tugad ur nettuɣal ara nemẓer. Uɣal, uɣal ad testeɛfuḍ, leɛmeḍ ar ttɛebbi. Mazal ara tekkat. Waqil yella wi d-yekkaten ɣef tewwurt n usqi. Muḥ yuɣ-itent, ccek ur yelli yeṭṭef-it tifis. Aṭṭan-agi ibegges-d ad isenger tamurt. Deg tesga iman-is, iḍ-agi n ɛezzer ɣef sin yemmuten. Ur yeqqim uterras ara yilin ar tama n widak yenṭerren. Ttraǧuɣ Waɛli ad nruḥ nekk yid-s ar Micli. Ad d-nawi Docteur Nicosia. Rǧu, rǧu. Ɛebdellah Uceɛlan. A Muḥ. Muḥ. Akked Waɛli. Ɛebdellah Uceɛlan. Teɛqileḍ ara neɣ akked Waɛli? Ḍrifa Uceɛban. Ɛebdellah Uceɛlan. Ur ttaggad a Muḥ. Ḍrifa Uceɛban. Saɛid Uremḍan. Ɛebdellah Uceɛlan. Trois conneries, trop tard. Vous suivez, docteur ? Ẓriɣ nesɛa tlata lbaṭel. Lḥami ad ččeɣ kra n lqut, sinna aweḍ ara sɛeddaw i d-yemma-s n Muḥ. Ma neḍli dagi meqqar ad tẓer. Ma tɣib, ay ɣeṣṣa fell-as mennac. ttmettaten meẓẓi meqqer. Imi d-ruḥeɣ ar taddart n Muḥ, ɛeddaɣ-d i xemsa idurar, kkiɣ-d ɣef 20 tuddar, tamurt merra tettru. 15 n wussan ayagi deg mi yeffɣeɣ tasga akken ad d-awiɣ yemma-s n Muḥ. Walaɣ ar libɛid, Ɛzi tettmuqul-iyi-d mi ruḥeɣ. Skud leḥḥuɣ, ttḥulfuɣ d tikkelt taneggarut i nemẓer. Yemma-s n Muḥ truḥ, teǧǧa-yi-d axxam-is, amerkub, aqjun d yiwet n temɣart i d-yelhan d ccɣel. Anwa akka yettrun? Yelli-s n lǧiran-nneɣ i yemmuten. Amek ara tt-tawim ar tmeqbert deg udfel-ama? Ad tt-nenṭel deg waddaynin. Oh! Ruḥ ihi, ad kem-in-qeḍɛeɣ, ula d nekk ad dduɣ ar temḍelt. Tbeɛ-iyi-d, sekkeṛ tawwurt bac ur d-ittabaɛ ara uqjun. Wali! Dagi Ḥmed U Mḥend Buriri yeqqaren. Si tesgi tekkiḍ? Awa, ffɣeɣ si tlata wussan seg wasmi yemmut Muḥ. D taluft wala ḥaca i d-iwwin ɣer da. Iya, iya, tsuzenḍ, aql-ak tbezgeḍ akk. Yerna iban telluẓeḍ. Ɣur-i cwiṭ temtunt. Imezdaɣ n Dala ten-trugza. Ula d amennuɣ ttnaɣen gar-asen wala yečč. Iba tsuzenḍ akk. Ini-d, tamḍelt n Muḥ, amek teḍra? Qqim, qqim teḥkuḍ-iyi-d. Ad twaliḍ lɣaci. Yal wa s i d-yekka. Wa seg yiɣil, wa seg urir, wa si tala. Xas akken d adfel ddeqs i d-yusan. Ikcem ur d-nusi. Ula d medden ur yella din. Ulac ula mi d-ɣennan ṭṭub. Akken ɛṣaɛṣa, ma d nekk ttruɣ. Ad Yidir. Almi s-uɣalent leɛwanṣer. Yidir? Tufam-t-id? Leɛmer t-iɣab. Iwweḍ abrid n bu tamart. Icbeɛ-d iman-is ɣef at wexxam, taddart, imeddukal. Acu tettmuquleḍ akka? Jmaɛ liman armi d tura faqeɣ tettafgeḍ cclaɣem-nni. Lweqt n zzuzu ifuk. Muḥ yemmut, ala tin i d-yeqqimen. 15 n wussan ayagi dagi telliḍ. Acu i txeddmeḍ? Acimi i tetteffreḍ? Yerna mi tebɣiḍ ad teẓreḍ tidet, usiɣ-d ad steɛfuɣ kra. Akka meqqar ad ttuɣ ayen i d iyi-yuɣen. Tarewla ur tdum ara, Meqqran. Ilaq-ak ad tuɣaleḍ ad tesgeḍ. Axi kra n wussan uqbel ad truḥeḍ ɣer lgirra. Ad s-iniɣ i temɣart-nnes tserreḥ di tefsut. Anaɣ ulac aɣilif ad teṭṭseḍ di texxamt-agi n Muḥ meskin? Ur sṭuqqut ara kan taduli, zik ara kkreɣ. Ihi meqqar ad nemsaɛaf ṣṣbeḥ alamma d azaɣar. Ẓriɣ ad truḥeḍ a Lgaraǧ. Nekk telfen-iyi. Meɛna ulac ɣer-s, awi-d kan ad d-ggriɣ. Yal ass qbel ad ṭṭseɣ, ssutureɣ di Ṛebbi akken ad d-tuɣaleḍ a yemma. Ma d dderya ula wumi tt-id-nuɣ, imi ula d kečč ad truḥeḍ. Wala teffɣeḍ d ccix. Teẓriḍ acu? Ẓriɣ, ih. Meɛna irawen-nwen ameqqran. Ɛziya ad teslem. Yah. Yeɛni Ṛebbi ma ur d iyi-tenniḍ amek ad tcukkeḍ deg iman-ik ar ɣer-s. Ad k-iniɣ tidet, wellah ma fehmeɣ d acu-t waya. Yerna tura ma aṭas n lehdur, xedmen timɣar. Anak tqebleḍ, yah. Ara tettwaliḍ, ula d nettat ur teṣbir ara. Ur tefhimeḍ ara, ameqqran. D lekdeb i tebɣiḍ ad ak-teskiddeb. Sya d imawlan-ik, sya d kečč. Bini ṭwisi! Yella kra i k-tenna? Acu ad iyi-tini? Ẓriɣ belli d imeddukal i nella yerna ur teffreɣ fell-ak acemma. Ɛezzi meskint, ur tesɛi ara tisebba. Tura tuɣal ula i kum ur d as-tḥekku acemma. Ḥala fell-i ara nhedder, i kečč anda akka tessawḍeḍ? Loin des yeux, loin du cœur, ameqqran. Ha, la ccfawat ay d-iqqimen. Ccfawat yelhan neɣ ccfawat n diri? Anda wi ẓran kini, truḥ am akken d ccfawat n temẓi tazehwanit dayen. Yidir? Yidir? Ih, tura netta tbeddel fell-as ddunit. Alfa kan i nekni, iwumi yaɣ. Mazal-ik am zik ziɣ a Mennac, ah? Jmaɛ liman ar niqal ar nugad fell-ak. Yah? Anwa wigi? Nekk, Yidir, Wali, Ɛezzi. Nettat tenna-yi aṭas i d-tḥebber. Ini-d kan tidet ameqqran. Gar-ak d Ɛzik ur yeɣli wara. Ax, d ayagi ufiɣ teǧǧa-yi-t-id deg uxxam. D rriḥa-s ur ntekkes akk ɣef wayen temmel. Err-as-tt. Acu? Ad ǧǧeɣ ad tt-testeɛmel. D tin kan i tettuɣ. Muḥ meskin. Yiwwas yenna yebɣa ad ferseɣ temẓi-w. Sin akin ayen yebɣun yeḍru. Cfiɣ ḥemmleɣ ad d-ɛawed lehḍra-nni kan d-teqqareḍ quand on a 20 ans, c'est pour la vie. Azekka ṣṣbeḥ wid mi d-sawlen lgirra ad ruḥen. Wakka aggur d nnuba-nneɣ. Attan aql-i heggaɣ lqecc-iw ad ruḥeɣ. Bɣiɣ ad qqimeɣ d aneggaru di tesga la ineggren. Ccix bniɣ ɣef wayen ara d-yini acḥal aya. Imawlan-iw ur sen-ččaḥeɣ ara, imi gar yid-sen kan d idurar di tmuɣli ɣef ddunit. Ḥṣiɣ f lehḍra sen-tini. Ẓriɣ rrwaḥ ama ɣur-neɣ icuba lmut. Ruḥ, ruḥ tura, ruḥ. Bɣiɣ ad qqimeɣ weḥd-i. Fehmeɣ-k-id. Ad nɛeddi akk sya. Ihi akka, lḥaṣun timlilit ar lkazirna. Benito, ici. Ɛeslama-k a Ɛebderraḥ. Ad tesweḍ latay. Atan yewweḍ-d wakli. Acu akka d-teqseḍ fell-i, neɣ d lxir kan? D lxir. Bɣiɣ ad k-weṣṣiɣ ɣef kra n temsal uqbel akka ad uɣaleɣ ɣer lgirra. Txelɛeḍ-iyi, txelɛeḍ, wissen acu akka yeḍran. Wali kan anwa akka d-iruḥen, wali. Mazal-ik tceḥneḍ ɣef Dabda? Arǧu, ẓriɣ nekk ɣur-i zik telliḍ tesɛiḍ ara lqima. Meɛna wellah ar tuklal cwiṭ n leqder. Smekti-d leḥsan i texdem i tmeṭṭut deg Ibrahim. Tɛawen aṭas imeɣban. Di tqerrut-nni-ines tuzyint, mačči ala tteryel i yellan. Tella daɣen tmeṭṭut, tin akken ur neẓri ara neɣ ur nebɣi ara ad tt-nissin. Ahat. I Ɛzi? Ɛzi. D arfeḍ n mliḥ a Yidir. Ɛzi. Ɛzi. Annect-agi akk lemḥani ur t-nuklal. Ɛzi tucbiḥt, tuḥdiqt. Lmektub yerna-yas-d lehlak n tifist tikkelt-a. Ɛzi, ay. Lmalaykat akken s-teqqareḍ deg wawal-ik a Yidir. Waqil ula nettat tikkelt-agi ad aɣ-teǧǧ. Tura akka ur zmireɣ ara ad kecmeɣ ar taddart. Lameɛna ilaq ad tt-ẓreɣ tikkelt taneggarut uqbel ad ruḥeɣ. Zemreɣ ad ḍilleɣ fell-as. A mačči d aɣbel a wlidi. Melmi k-yehwa ɛeddi-d ad dduɣ yid-k. Acu kan ilaq-iyi ad ẓreɣ ccmata-nni n Meddur yezga deg uxxam n ayetma-s. Sslam ɛlikum. Sslam ɛlikum. Sslam ɛlikum. Bac akka tettmeslayem a ineggura n tɛessast? Ccmata a medden. Ur d-kkat ara deg-s. Qrib ad yuɣal d aḍeggal-ik. Wellah ar tt-yuɣal akk ad yemmet. Acimi? Meqqran d ameddakel-nneɣ, neɣ ala? Ibba ilaq-aɣ ad as-neddu di lebɣi. D tidet, akka d-yenna yiwet n tikkelt uqbel ad iruḥ. Yettaram ad yuɣal ɣer ɣur-s. Atan tura ɣef wayagi ur bɣiɣ ara timlilit n Meddur d Ɛzi. A Rabaḥ, kečč tezwareḍ akk i tigad-agi. Ur tesɛiḍ ara ttawil ad xedmeɣ? A taluft-agi n Meddur d Ɛzi, nekk ara tt-ifrun. Meɛna sɣur-k ad d-terreḍ ṭṭlaba la fell-as ar Meddur. Akka? Ha, meɛna ɣur-k ay txeddmeḍ a winnat. Axaṭer kečč gma akka tkecmeḍ amada. Iḥeqqa kečč melmi ara truḥeḍ? A lgirra mazal kra n wussan. Ameɛna kečč fell-as ad ruḥeɣ. Ad ayen ur d-iqqim wayen ara ɣ-d-iṭṭfen ar tmurt am. Tḥeqqeḍ? Ad tḥeqqeɣ a Waɛli. Ihi ur ttaggad ara ɣef Ɛzi. Atan ddaw leɛnaya. Kker tura, ruḥ ɣer tmeṭṭut, d Rabaḥ. Ad d-afeɣ lweqt ad ken-ẓreɣ qbel ad truḥeḍ. Yusa-d Ibrahim ad k-iẓer. Anwa Ibrahim-agi? Yiwen d aẓawali zik d asiɛt ad fell-as ddunit. Acu yebɣa? Laissez-passer ad iruḥ ɣer ṣṣeḥra. Ixdem politique. Awah, tuɣ fell-as lemḥayen. Ileḥḥu di bande-nni n Waɛli d Yidir? Taddart-nsen yiwet. Tesga irkelli. Tesmit-it, tesmit-it. Lxir fell-awen. I tura, d acu i tebɣiḍ? Nnan-iyi llan yiwet lmina n carbon di ṣṣeḥra. Ruḥ ad iyi-tefkeḍ laissez-passer i wakken ad xedmeɣ din. I lexlaṣ? Ayɣer? Ɛni ula d laissez-passer s lexlaṣ? Ala Iṛumyen ur nettxelliṣ ara. Nekkni yettwaḥettem, yettwaḥettem fell-aɣ ad nxelleṣ. S wacḥal? 40 duru. Amek? Annect-agi akk? I nekk tura, d acu ara xedmeɣ? Ruḥ ad tcetkiḍ ɣer l'administrateur ad wen-d-isenqes di ssuma. I tura, s wacu ara txellṣem, neɣ ulac? Taswiɛt-agi ulac. Meɛna azekka ad k-t-id-awiɣ. Ih, ar azekka. Tekcem-d wayeḍ. Axir a nna? Axir a Mennac. Ɛzi mazal-itt di lḥal. Wellah ar waqila teslek a Mennac a mmi. Wellah ar tekker. Acu ad xedmeɣ? Ula i d-nini fell-as. Ɛzi. Akka Ɛzi, ya, tebɣiḍ ad aɣ-teǧǧeḍ ara kemmini. Wellah ma d lḥeqq fell-am. Ẓer belli nḥemmel-ikem akk a tabuhalt. A nna. Naɛam. Iḥeqqa ṭṭlaba-nni tesɛiḍ ar Meddur dayen friɣ-tt. Yekkes Rebbi kul ugur akken yekkes ugur n ṭṭlaba. Ass-agi a mmi ẓriɣ sɛiɣ ɣef ara ttekleɣ. Ah, tixer-aɣ ay aɣ-tawiḍ ukan am leḥlat-agi. Muḥal ad ttuɣ lxir-ik a Mennac. Cct! Ɣur-m ay d-ternuḍ. Ṣṣeḥḥa mi d tamezwarut, awi-d ukan am teḥliḍ. Ihi lḥaṣun ar tameddit ad nuɣal ad nɛawed ciṭṭaḥ. Ay akci. Ad k-iḥrez Rebbi a mmi. Acḥal tuẓ? 13 plus 7. 20 a mmi, 20. Yah. Aṣubb s alma n uzemmur temlaleḍ-d ccaf neɣ yiwen seg warraw-is. Ṣubb i wallen-im tkemmleḍ abrid. Ula d kemm, qḍeɛ-as i Meẓyan abrid ɣer. Ah. Hnaɣ-ten. Hak. Ruḥemt a tizemrin n wudem, ruḥemt. Ad tɛawdemt imawlan a yessi. Ad iyi-teǧǧemt akken i kent-ǧǧiɣ. Buh, buh. Ddunit-agi ur tettdumu kra deg-s. Mi ttṛebbiɣ Ibrahim, mi knant si tarwa. Ameɣra s ṛṛeḥma n Ṛebbi, qqar-d kullec tizemrin-agi am kemm. Tagi amɣar iṛuḥ, tizemrin ṛuḥent. Ula d nekk ahat ur ttɛeṭṭileɣ ara ad truḥ. Akka d ddunit. Ad truḥem akk tura. Ihi mi d-bdiɣ awal ad t-id-fakeɣ kan. Ula d nekk ad ruḥeɣ. Ad truḥeḍ? Sani ad truḥeḍ? Ɣer ṣṣeḥra. Atan llan yetmina n carbon dinna. Neɣ ilaq-iyi ad d-rreɣ tizemrin-nni, neɣ ala? Yerna Meẓyan ur qebbleɣ ara ad isɛeddi ayen i sɛeddaɣ. Ilaq-as ad iɣer. D acu i d-icqan ma la tuɣaleḍ d amerkanti di ṣṣeḥra? Yerna arraw-ik deg ur sɛun ara baba-tsen. Ur iḥnin fell-asen ad s-d-rgan medden. Ur hen-yawin ssuq ass n lɛid. Nekk ara sen-imlen amek ara yuɣalen d irgazen. Ini-yi-d amek ara ṣebreɣ. Nekk ad ruḥeɣ ɣer Dɛed ad qqimeɣ cwiṭ. Yerna Meẓyan a mmi, iyya. Xemmem mliḥ uqbel ad truḥeḍ. Ɣer-iyi lḥif-agi ddunit kamel. Ulac ɣer lɣerba. Ini-d amek ara teḍru yid-i. Ttru kan akka, ttru. Ɛeddemt ad ddun. Ḥsu kan yiwwas kullec ad d-yuɣal am zik. Ayagi akk ad iɛeddi ar targit. La d lmalaykat. D acu? Tzemreḍ ad ternuḍ kra n wussan? Deg lɛesker mazal-ak ssmana. Akka i yenna Meddur. Acuɣer? Dagi neɣ dihin ar ɣur-k kif kif. Ah ya Mennac, ttuḍ wid i k-iḥemmlen. Wid i yi-iḥemmlen? Ah, ur ṭṭuqqten ara. Llan a Mennac. Ay, ttun ur t-id-nnin ara. D ṣṣeḥ ur k-t-id-nnan ara. Lameɛna ɣilen tḥulfaḍ. A bezzaf i ten-urǧaɣ. Ass-agi ur ẓriɣ ara ma mazal ḥemmleɣ-ten neɣ kerheɣ-ten. Amek? Kerheḍ-ten? Wi k-yennan ulac uḍan deg ikerhen? Kerhen-kem i k-urǧan aṭas ur d-tusiḍ ara. D tidet urǧan. Meɛna deg uḍan deg ẓran ur d-ttaseɣ ara. Uḍan-nni sɛeddaɣ berra weḥd-i deg wani ɛetren. Ugaɣ teqqareḍ urǧan ukud llan. Ukud zhan. Ukud ḍsan. Llan ahat akked wid ur ḥemmlen ara. Llan ggunin tawwurt ma d-iḍil win yettraǧu lxaṭer. Ur yezmir ḥedd yeḥbes ɣef i t-ḥemmleɣ. D ṣṣeḥ, tesɛiḍ zzher. Kečč d argaz. A zzher am wagi yella ar medden akk. Ah ya Mennac, tettuḍ lḥala n tmeṭṭut di tmurt-nneɣ. Tesɛa lḥeqq ad teqqim d urgaz neɣ ad tehder yid-s ma ilin weḥd-sen. Acuɣer ara yeǧǧen ssarameɣ? Acuɣer ara yeǧǧen uḍneɣ? Xaṭer ḥemmlen-k. Écho d'Alger. Écho d'Alger. Écho d'Alger. Pas de bonnes nouvelles, monsieur. Eh oui. السلام عليكم. السلام عليكم. Écho d'Alger. Acu k-id-yewwin ar da? Ẓriɣ dagi ara k-id-afeɣ. Adda ɣer l'hôtel-nni dagi tella. Qahwa! Anda llan wussan asmi d-nettruḥ nettheggi lbak dagi. Cfiɣ. Ass-agi d-iberk. Sya. Tuɣalin ar lkazirna mazal-as 4 wussan. Acimi akka i tḥar? Tuɣal-d Dabda. Dabda, wiyaḍ. Ɛerqet yakk. Ur ẓriɣ d acu xeddmeɣ wala sani tedduɣ am kečč zik. Amek i ten-teǧǧiḍ teǧǧiḍ dihin? Nettilin. Ad nettawi lmut yiwen yiwen. Ilmeẓyen wa ceggɛen-as-d ɣer lɛesker, wa yuli s adrar. Ilmeẓyen buren. Ɛezzi, tura. Ah, tura tabrat. I tura, d acu tebɣa ɣur-m? D acu mazal tettnadi ɣer ɣur-i nekkini? Ɣer-itt tura ad twaliḍ. Ah. Mon mari, dans 6 mois, ou si Dieu veut, dans 5 mois, je vais avoir un enfant. Aql-aɣ ngerrez. Ssarameɣ tabrat-agi ad k-in-taf di talwit ula d kečč. Ẓriɣ ad tewteḍ deg-i, meɛna yecqa-yi. D aɛsekriw i telliḍ, wissen ma d-tuɣaleḍ. Ssutureɣ kan di Rebbi d Sidi Ḥend Umalik, ay akken truḥeḍ ad d-tuɣaleḍ. Yezga fell-i uɣbel-ik. Anef ad ssedhuɣ iman-iw s tebratin. Ɣur-k anda s-teqqareḍ yir tameṭṭut i lliɣ, mi k-n-uriɣ tura mi nebra. D acu kan, ttḥadar iman-ik ɣef usemmiḍ. Ɣas ccetwa tekfa, ussan mazal-iten semmḍit, ttɣummu iman-ik. A Meqqran, gar-aɣ 6 neɣ 5 wagguren ma yehwa-yas Rebbi ad yeɛmer wexxam-ik. Ttɛenniɣ ɣer Sidi Rebbi, akken ayen ara k-yaɣen ad yaɣ mmi. Ɣas ẓriɣ d ayen ur d-igri wara gar-aneɣ. Ɣas ẓriɣ ad d-ggriɣ d takwarit. Meɛna ur d-cqiɣ ara. Awi-d kan ad d-tuɣaleḍ. Awi-d kan ad tiliḍ. Ddeqs ay as-qqareɣ i wul-iw ad k-n-aruɣ. Tura ttuɣ kra bɣiɣ ad k-t-iniɣ. Ẓriɣ ur iyi-d-tettarraḍ ara ɣef tebrat-iw. Yettaf lḥal ur iyi-teḥmileḍ ara di zik. Ɣef waya rriɣ-as tablaḍt i wul. Ma tuɣaleḍ tesserɣ tabrat-agi, tettuḍ ayen iɛeddan. Ma ur d-tuɣaleḍ ara ɣas kkes aɣbel i wul-ik. Mmi-k ad s-geɣ leḥsab. Zzwaǧ ur ttɛawadeɣ ara, ɣas yemma tebɣa. Ur yefki ara wul-iw ad ɛawdeɣ zzwaǧ fell-ak. Iseggasen, Meqqran werǧin yemlal d Ɛezzi. Iɛedda waggur, nufa-t yeqqujjer deg ugris yemmut. A Faḍma At Menṣur, deg leɛnaya-m.